Bormar maze Mog bagi ókkole de asé, uggwá Rohingyar maiyafuare meeting cín goijje, housefull lai meeting cín goijje, en hoiyóre hóbor gán aijja dui dinor duñrotte. Hóbor gán bilkul sóiyi. Bilkul sóiyi hóbor. Añí fura Rohingya koum zara leháfora zano, ze honó dhoilla leha, English, Burmese, Urdu, Arobi, ehón torjoma goríyore ze honó zobanor maze buzí fare. Onora share goró, taki duniyai zani fare fán. Yián bilkul sóiyi hóbor. Eçé ekkán hotá aroz goittám, amar hotá ki zano né, mor bái? Endilla añí icára goijjí diya, buijjó né? Endilla AI loiyóre banaiyé de, endilla fake photo in diyóre onora share no goijjó. Ze honó hóbor. Iín óilde fake photo. AI loiyóre banaiyé de. Sóiyi hóbor gán uddúa borbad diba de. Mani sóiyi hóborore fasek banon. Sóiyi hóborore fasek banon. Iba ze zara ID óibo goi, mone hoile international electronic media óibo goi. AI loiyóre banaiyé de photo loi zodi sóiyi hóbor tuñí share goró de óile uddúa, yián fasek boni zaibo duniyar muúntu. Buijjó né? Iín óilde banaiya photo, AI loiyóre banaiyé de fake photo iín. Hóbor sóiyi, hóbor thík asé. Lekin photo iín fake photo. Iínor zoriya sóiyi hóbor gán uddúa fasek ói zaibo, etolla hoór de mor bái. Onora hóbor hóbori share goitté sóiyi gán hoiyó, sóiyi gán leikkó. Tuñí lot no fo de, héndilla photo andaz goríyore, AI loi banaiyóre, onora zodi iín share goró de óile, mani sóiyi hóbor uddúa borbad diba de ziyán duniyar maze ekkán Rohingyar mamela, ekkán genocide or mamela soler de, yiánor maze honó ekkán faida no dibo, yián honó ekkán faida no dibo, yián buijjó né? Aró nuksan óibo de. Etolla hoór de ekkán aroz mor bái, sóiyi hóborore onora borbad no diyo, AI loiyóre photo banaiyóre, hotá buijjó né? Video ók, picture ók, audio ók, onora AI loiyóre banaiya photo share no goijjó. Sóiyi gán goró, sóiyi gán ze zon faro lekó, duniyai zani farok, Mog bagiye Rohingyare zulum gorer de yián. Buijjó né? Sóiyi hóbor onora lekaleki goró. Kintu fake photo diyóre nizor koumore lilla filla sóiyi rasta gán dahái de yiánor maze Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk, mor bái, mazid toufik douk, mumin endilla nizor koumore sóiyi gán dahái dibolla. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián to ekkán 4 minit 3 sekend ekkán video clip. Añárar Bangladecor yayi damada Doktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Íbar mutaallik de asé báiye cúndor gorí buzái diyé. Ekkán ezafa mottú kissú hotá hoitó mone hoó de mor báiyain. Ar Moulana sáb enni hísabe, Moulana sáb online or maze asé né hono hoibo. Moulana sáb ekkán Urdur maze ekkán kahawot asé de, آئے بھی اکیلا، جائے بھی اکیلا، دو دن کا زندگی میں دو دن کا میلہ۔ آئے بھی اکیلا، جائے بھی اکیلا، دو دن کا زندگی میں دو دن کا میلہ۔ Iín cáir ókkole hoiyé de hotá. Te ehón Doktor Yunus sábor hálot endilla. Aiccíl ekela, zargói yó ekela. Ei dui din de ziyán de asé Allaye goráiye bari Bangladecor maze. Cúkuriya. Yián de asé íballa bóli. Aijja hí ki boinno so. Ekela zargói de híbar uggwá cánta uwá barái dibolla to uggwá manúic nái. 18 kuthi manúic asé Bangladecor maze. 18 kuthi manúic tái baade yó aijja Doktor Yunus sáb zargói de cánta uwá ekkán yián to barái dibolla uggwá manúic nái. Dormai buijjó né? Toi duniyai hoó de yián endilla. Buijjó né? Bái óiye de cúndor gorí buzái diyé. Buijjó né mor báiyain? Te añára onora Rohingya koumottú iín de asé saiyóre kissú ibrit hásil gorón sa. Mouka zibá Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore diya za 60-70 bosór baade. Ze manúic íye Rohingya koumor azadilla bóliyore foila kodom tuille, mukabela goijje ducmon ókkol loi, Burgis ókkol loi. Ziíne 60-70 bosór fán Rohingya koumore zulum gorí aite, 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 akeriti genocide goijje. Ze manúic íye Rohingya koumor hókolla de Rohingya koumore zulum gorer de yíanor bodolla bóliyore, oddúr durottu zaiyore de asé aijja. Hé, Arkanor zominor maze fuk ore hábai, zuk ore hábai, eddúr foijjonto Allaye anaiyé. E manúic íre dóriyore de asé bon gorai Bangladecor maze hátta íbattú ziyolor maze, ziyolhánar maze zindigi guzara gorer. Íba kiyólla gil de ere? Manúic íba Arkanor zominot kiyólla gil de? Hé, íba ye bilding félai, gari félai, en hono hoban baca cai, mane uggwá endilla zindigi goijjíl de endilla manúic. Allah íbare héndilla mouka dil, héndilla sóhulot dil, zaga yián, dec yiánor maze. Ín bekkún aramor zindigiré félai, íba Arkanor zominor maze ki goittó giyé dé? Íba eçé aram goittó giyé dé né? No. Mor báiyain, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumoré Allar modot loiyóre zulumottú azad goríbolla íba giyíl dé. Lekin híbattú aijja de asé, óde óde Daktor Yunus sábor dóilla ziyól hánar maze zindigi guzara forer. Daktor Yunus sábe yó Bangladec ola bóli bout kessú goijjé. Bout kessú mani, honó uggúa Bangladecor lidare Bangladecor eddúr gorí no fare. Añárar sogór uore. 1971 Ingizar maze Bangladec azad ói baade lóti bout BNP guzori giyé goi party, Awami League guzori giyé goi, Jamaate Islam guzori giyé goi, ar dhoilla bodhoilla party ókkol guzori giyé goi. Lekin Bangladecor torokki saile kessú gorí no fare tará. Lekin Daktor Yunus sáb bana tokriban 1.5 bosór íba de asé kamatar maze aiyóre yai óile yai tamada. Íbare, íba zeddúr Bangladecor lá goijjé, fura public íbare support goijjé, alhamdulillah. Ar de asé Bangladecor uzu honíkiye bod nozor di saát de óile, yíanor de asé korók juab diyé zene India. Indiar muttire de asé, muttire mutti banai diyé dibo, íte Daktor Yunus sáb. Buijjó né? Eddur gorí baade yó aijja Daktor Yunus sáb ottu de asé, dec yíanottú zaibar somot maze cánta barai dibolla, íbar bekkúa briefcase de asé barai dibolla bóli manir nai. Toi hoiddé, toi fura Rohingya koumore hoitam mone hoódde mor báiyain. Ín Rohingya koumolla bóli ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr sobok ókkol. Bout murubbi ókkol Rohingyar guzori giyé goi, Arkanor zobinottú siyasotor faáñr maze saiba né, enkelabor faáñr maze saiba né, ektelabor faáñr maze saiba né, fitinar faáñr maze saiba né, bokawot tezawozor faáñr maze saiba né, dhahaitor faáñr maze saiba né, oboido bebsa gorar faáñr maze saiba né, zalem ókkolor fúañti sáñt diyar faáñr maze saiba né, ín dhoilla bodhoilla faáñr maze Rohingyar koume de asé mili zuli ham gorí aiccí de asé. Lekin manúic uggúa, zibá aijja fura Rohingya koumolla bóli ziyól háçer, zindigiré borbad diyé, cúkkor zindigiré de asé íbaye borbad diyé, en hoó. Hé manúic aijja ziyól hánat, mor báiyain, buijjó né? Toi hoiddé fura Rohingya koum, añárattú wokto ibá loiyóre ki gorá foribó, añára gorír ki? Ín añárattú báfi sintiyóre, hoilé de hotá bicí hoór, eddur lamba no zair. Añárattú hókkor uore aiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore ai, nizor hókkolla, nizor koumore goijjé de zulumolla, zulumor bodolalla, nizor zomin ar motherland ziyán Rohingyar tariki zomin Arkan. British ókkole, sur ókkole zaiyóre de asé aijja giróstore duñrai di, tará girós kualar. Ín keéngorí abar wafes di faijjum de yían añárattú báfa sinta goríyore Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore ai, nizor hókkolla bóli juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Hók de yían, zominor hók honíkka loi no dibó. Zominor hók honíkka loi no dibó. Zeén aijja dur durottú zaiyóre diba zongolor bútore accíl manúic íba. Buijjó né? Íba eçé aram goittó gilé no. Eçé aramiyotor zindigiré sári di, íba eçé asé, faár maze goli, Arkanor zominot zai, fugóra hábai, zugóra hábai, íbare mehénot goijjíl de kiyólla, nizor koumor hókkolla. Añárattú ódode héndilla gorí, hókkolla bóliyore juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Fura Rohingya koumottú héndilla goríyore nizor hókkolla, nizor zominor hókkolla, nizor koumor azadilla, Arkanor zominor azadilla, Arkanor zominor maze din Islamore de asé arbar noiya gorí thuthong goríbolla, engorí añárattú hún diya foribó bazi ókkol. Rohingya koumottú hún diya foribó. Honíkiye zominor hók loi no dibó hoibó. Honíkiye loi no dibó bazi ókkol. Ar doiyaye kúciye ítarattú, Rohingyattú zeddúr faa foré eddúr no dibó bazi ókkol. Duniyar insáf goré de ítarar hálot dode endilla. Dekíba age zai. Rohingyattú zeddúr faa forer, héddur no faibo bazi ókkol. Buijjó né? Tolla hoiddé, mehénnotor fol Allaye bicí bála behétor de. Buijjó né? Mehénnot gorá foribó. Hókkor uore aiyóre mehénnot gorá foribó. Nizor hókkolla nizottú juddo jihad goríyore hók luwa foribó. Allaye hók dibo de yíanor uore yó añárattú ekin biccác rakí, Allar modot loi, Allaye Allar nobir uore zendilla amor goijjé, rasta yíanor uore aiyóre fura Rohingya koumottú mehénnot gorá foribó nizor hók. Te Butidongor Rohingya fara ekkanor family uggúa Rengunor mazé zaibolla. Te báfa sinta kucíc gorér de ottór mazé Zulumkur Mog bagi ókkole family híbare dóri, taró hoccá fua uggúa asé de híbare Mog bagit gole training dibolla dóri loi zargói de yíanore zanaiyé. February 14 tarikor din binna 8 baze de tukunot family híbare Wasa hoó de fara yíanor mazé ekkána gorí roiyé de héçe Mog bagi goliyare sek gorí aré femili híbare dóijje goi de yíanoré yó hóboror mazé leikké. Te Mog bagi hátiyar ola ókkole dóri loi giyé de, ítara óiye de Butidongor 2 lombor Rekkuar Muhammod Islamor fua, 20 bosóijja, ziba Muhammod Iman buli hoó híbare. Te decóttar hóbor motafe zana giyé de, fua híbare Mog bagiye bicí zai zulum ókkol gorédde étolla buli luwai zaibólla, tarár eganar gór uggwar mazé, gór ekkán mazé de asé, zaiyaré roiyé, Rengun zaibólla buli, endilla ottór mazé WhatsApp fara híyanor mazé hoddin roiyé de, héçe zaiyaré Mog bagiye fara gíri zaiyaré dóijje goi, dóriyaré de asé, tarár hotá mote, Usman hoóde fua híbare 6 mac foijjonto Mog bagi training or mazé rakíbolla dóri loi giyé goi, fathái diyé de yíanoré zanaiyé. Endilla dai hálot ókkol gorónor zoriya aró elakar mazé asé de Rohingyar femili ókkolor beca beci sintar hálotot, beci ocánti hálotot manúic ókkol fori giyé goi, dóri dóri aré fañs fuain ókkol Mog bagiye training or mazé tarár héçe golaibólla loi zargoi de yíanolla buli. Toi Mondu elakar aró dhoilla dhoilla fara ókkolottu beca beci zulum gorí, zai zulum ókkol gorí manúic ókkolore dóri loi zargoi, domki ókkol der. Toi górot tine tái no fare, neeli luwai táka forer, endilla hálotor mazé decótta ókkol asé buli hoiyé. Te ehón nizor decóttu dore tái no fari neeli dar fugor foredde, endilla hálotor mazé. Toi Rengunor híkka, endilla Bormar elaka ziya Piyamaji asé, híkka de asé, neeli neeli aré zaibólla, Bangladecót zaibólla. Toi manúic ókkole kucíc gorédde híyan elakar hóboror bútottu bairé aiyé. Te yíanolla buli dhoilla dhoilla fara ókkolor mazé beca beci manúic ókkol ek dinottú ek din homi zargoi. Ar musolmanor somaz, Rohingyar somaz ókkol de asé lagatar dái dái aré de asé táka foredde héndilla hálot ókkolor mazé ehón asé buli hoiyaré de asé hóborottú leikké. Yían óiye de AIN or hóbor Februarir 19 tarikor, 2026.